Dulu tersiksa batuk tiap malam. Sekarang bisa tidur pulas, cuma modal rempah dari dapur. Assalamualaikum. Selamat berjumpa kembali di saluran Sobat Sehat Penyakit Dalam. Bersama saya, Dr. Irfan Ali. Bagaimana kondisi kesehatan Bapak dan Ibu yang saya muliakan? Semoga senantiasa diliputi rasa syukur dan ketenangan batin ya. Boleh tidak? Saya menebak satu keluhan yang belakangan ini sering membuat orang tua tersiksa. Pasti banyak di antara Bapak dan Ibu yang sering terbangun tengah malam karena batuk gatal berulang yang membuat dada terasa ampek dan sesak. Banyak sekali orang tua yang langsung pasrah dan mengira kalau batuk neka setiap malam itu cuma karena faktor usia lanjut yang sudah sepuh atau karena alergi udara dingin biasa. Tolong jangan pernah sepelekan kondisi ini ya, Bapak dan Ibu yang saya sayangi. Membiarkan tenggorokan terus-menerus teriritasi tanpa diobati justru bisa memicu penyempitan saluran napas, membuat otot dada lelah, dan menurunkan daya tahan tubuh orang tua dengan sangat cepat. Ada cerita nyata dari seorang pasien lansia berusia 72 tahun yang datang ke klinik saya dengan mata merah karena kurang tidur akibat tersiksa batuk parah setiap malam. Beliau sudah pasrah karena merasa dadanya sangat sakit setiap kali terbatuk-batuk. Namun, saya benar-benar dibuat terkejut melihat perubahan luar biasa beliau seminggu kemudian yang datang. Kembali dengan wajah segar dan bisa tidur pulas tanpa batuk sedikit pun. Rahasia kesembuhan beliau ternyata sangat sederhana sekali dan tidak butuh biaya mahal, yaitu hanya modal rutin menggunakan ramuan rempah murni dari dapur yang diolah dengan tata cara yang benar. Nah, di video ini, saya akan membongkar semua rahasia keajaiban rempah tersebut agar Bapak dan Ibu bisa menirunya langsung di rumah. Makanya, simak terus penjelasan saya, terutama pada bab kelima nanti, secara saksama tanpa terputus. Di dalam bagian bab kelima tersebut, saya akan membagikan rahasia instan mengenai metode terapi luar yang paling aman untuk melunturkan gatal di tenggorokan tanpa perlu meminum bahannya sama sekali. Ini menjadi solusi yang sangat pas dan mustajab apabila Bapak dan Ibu kebetulan memiliki masalah pencernaan lambung yang sensitif, sehingga tidak perlu khawatir perut menjadi begah atau mual saat mencoba ikhtiar kesehatan tradisional. Oleh karena itu, saya mengajak Bapak dan Ibu sekalian untuk menekan tombol subscribe dan menyalakan lonceng pemberitahuannya sekarang juga di layar gawai Anda, masing-masing sebagai jabat tangan hangat kita. Dukungan tulus dari Bapak dan Ibu sekalian adalah penyemangat yang teramat besar bagi saya agar saluran Sobat Sehat Penyakit Dalam ini bisa terus hidup membagikan ilmu kesehatan gratis untuk seluruh lansia di pelosok negeri. Bapak dan Ibu yang saya sayangi, mari kita duduk santai dulu sejenak. Anggap saja kita sedang mengobrol akrab di teras rumah yang teduh dan sejuk. Saya ingin mengajak kita semua memahami apa yang sebenarnya sedang terjadi di dalam tubuh kita seiring bertambahnya usia biologis. Saat kita melangkah melewati usia 60 tahun, seluruh organ tubuh mengalami penuaan alami, di mana kompor pembakar energi tubuh atau metabolisme kita apinya mulai mengecil. Karena api kompor metabolisme melemah, kemampuan tubuh untuk mengalirkan sirkulasi darah dan menyaring cairan menjadi sangat lambat secara sistemik. Lendir alami yang ada di saluran napas kita cenderung menjadi lebih kental dan lengket, sehingga sulit sekali untuk dikeluarkan dari tenggorokan. Kondisi ini diperparah saat posisi tubuh berbaring tidur telentang, di mana lendir kental tersebut akan mengalir turun dan menyumbat area sensitif tenggorokan. Coba bayangkan sebuah cerobong asap pada tungku kayu kuno di dapur yang sudah dipakai selama puluhan tahun tanpa pernah dibersihkan bagian dalamnya. Lama-kelamaan, bagian dalam cerobong tersebut pasti akan ditumbuhi oleh jelaga hitam yang tebal dan berkerak kaku, sehingga asap pembakaran menjadi tersumbat. Ketika udara dingin masuk, asap itu akan berbalik arah dan membuat seluruh ruangan dapur menjadi dipenuhi asap pekat yang menyesakkan dada kita. Saluran napas Bapak dan Ibu yang sudah sepuh memiliki kondisi yang sangat mirip dengan cerobong asap kuno berkerak jelaga tersebut akibat tumpukan lendir kental yang mampet. Masalah biologis inilah yang menjadi pemicu utama mengapa refleks batuk Bapak dan Ibu menjadi sangat sensitif dan mengamuk hebat
saat tubuh mencoba beristirahat tidur. Dada terasa tersumbat, gatal, dan memicu rasa cemas yang mendalam bagi kesehatan psikologis orang tua. Gangguan tidur yang terputus-putus akibat batuk ini membuat pasokan energi di dalam otot tubuh belum pulih sempurna, sehingga keesokan harinya tubuh terasa kaku, berat, lemas, dan dipenuhi rasa pegal linu yang menyiksa sepanjang aktivitas. Secara psikologis, kondisi fisik yang tidak nyaman ini lambat laun memengaruhi kesehatan batin orang tua kita. Muncul rasa cemas yang mendalam karena takut penyakit batuk ini malah mengganggu tidur anak cucu. Lalu bagaimana cara kita mengancarkan kerak lendir kental di saluran napas bapak dan ibu tanpa harus ketergantungan obat batuk kimia yang memberatkan kerja ginjal? Tuhan yang Maha Pengasih ternyata sudah menyiapkan obatnya di dalam kesederhanaan rempah jahe murni langsung dari dapur kita. Rempah murah meriah ini bukanlah bumbu dapur biasa tanpa arti, melainkan simpanan nutrisi bumi berkekuatan tinggi yang disediakan khusus untuk kesembuhan lansia. Mari kita bedah khasiat ilmiah dari jahe murni ini berdasarkan data riset kesehatan modern terbaru, namun kita obrolkan dengan bahasa santai yang paling gampang dipahami oleh kita semua. Di dalam sebuah penelitian terkenal yang dicatat oleh Jurnal Kesehatan Internasional Respiratory Medicine, jahe terbukti mengandung senyawa aktif alami tingkat tinggi yang bernama gingerol dan shogaol yang khasiatnya sangat hebat untuk sistem pernapasan manusia. Senyawa aktif gingerol di dalam jahe bekerja langsung di tingkat sel tubuh lansia sebagai agen anti peradangan alami yang bertugas mengendurkan otot-otot polos di saluran napas kita. Ketika otot saluran napas menjadi lebih rileks dan melebar, udara bisa keluar masuk dengan sangat lancar tanpa hambatan. Zat hangat dari jahe juga bekerja laksana cairan peluntur yang cerdas untuk memecah ikatan lendir kentau di tenggorokan agar menjadi encer dan mudah keluar. Berdasarkan riset tersebut, jahe juga memiliki kemampuan unik untuk menenangkan simpul saraf tepi yang terhubung langsung dengan refleks batuk di otak. Orang tua kita yang sempat terganggu, sifat hangat alami ini akan menstabilkan jalur persarafan, membantu menenangkan sistem saraf simpatik, serta membantu menstabilkan hormon stres atau kortisol di dalam dada bapak dan ibu, sehingga suasana batin menjadi jauh lebih tentram dan stamina pulih bugar. Saya ingin mengingatkan dengan penuh penekanan kepada bapak dan ibu yang saya sayangi mengenai pentingnya memilih jenis rempah jahe yang benar-benar murni, segar dan utuh dari alam. Tolong jangan pernah beralih menggunakan produk bubuk jahe instan kemasan saset, hasil proses fabrikasi kimia industri yang dipenuhi zat tambahan pengawet dan pemanis buatan. Karena keaslian dari rimpang jahe segar, dapur adalah kunci datangnya kesembuhan sejati. Saya sangat memahami kalau di dalam hati kecil bapak dan ibu yang saya sayangi pasti muncul rasa khawatir atau takut akan efek samping perut kembung, perih lambung, atau mulas setelah meminum air jahe. Ketakutan itu sangat wajar, karena sistem pencernaan lambung orang tua memang sudah mengalami penurunan kekuatan alami yang sensitif. Tenangkan hati bapak dan ibu sekalian, karena ramuan ini akan bekerja sangat aman jika kita disiplin pada aturan takaran. Kesembuhan yang penuh berkah hanya akan bisa kita dapatkan jika kita menjaga kedisiplinan pada aturan takaran yang sangat sedikit dan ketepatan waktu konsumsi yang benar. Kita tidak sedang meminum air jahe yang pekat dalam jumlah gelas yang besar secara berlebihan, melainkan menggunakannya sebagai ramuan terapi internal yang bekerja lembut di dalam organ lambung kita, agar saluran napas orang tua kembali bersih, bugar, dan bertenaga tanpa rasa begah. Mari kita siapkan panduan takaran yang sangat detail dan visual agar bapak dan ibu bisa mempraktikannya langsung di dapur rumah masing-masing setelah menonton tayangan video ini. Ambillah seiris tipis rimpang jahe segar berukuran kurang lebih 2 cm saja, lalu bersihkan kulit luarnya dan memarkan sedikit menggunakan ulekan dapur. Sedulah irisan jahe tersebut menggunakan 1 gelas air hangat yang bersih dengan volume sekitar 300 ml. Anjuran terbaik dari segi medis adalah, nikmatilah seduhan cairan hangat encer ini secara perlahan-lahan. Saat kondisi perut bapak dan ibu tidak terlalu penuh atau sesaat,
Setelah sarapan pagi di rumah harian, cairan hangat ini akan mengalir lembut melapisi dinding tenggorokan, langsung mengencerkan lendir dan diserap sempurna oleh usus halus tanpa memicu peningkatan asam lambung berlebih sehingga aman dari risiko perut, perih, atau mulas. Namun di tengah penjelasan yang penuh dengan manfaat kebaikan ini, saya wajib menyampaikan sebuah disclaimer medis dengan jujur, tulus, dan penuh rasa tanggung jawab dari lubuk hati saya sebagai seorang dokter. Bapak dan Ibu yang saya muliakan, kondisi fisik setiap orang tua di dunia ini diciptakan sangat unik dan berbeda-beda karena memiliki riwayat penyakit kronis harian yang tidak sama di rumah kita masing-masing sepanjang waktu harian. Jika di antara Bapak dan Ibu saat ini kebetulan sedang berjuang melawan penyakit kronis tahap lanjut yang cukup berat, seperti gangguan fungsi gagal ginjal kronis parah, atau memiliki riwayat penyakit ma akut parah yang sedang meradang luka menahun, tolong jangan meminum ramuan internal jahe ini demi menjaga keselamatan jiwa orang tua kita semua. Silakan lewati bagian bab terapi internal ini dan pilihlah terapi luar pada bab berikutnya. Kini kita melangkah masuk ke dalam bagian yang paling saya gemari dan menjadi bab terfavorit kita bersama, yaitu terapi eksternal atau pengobatan dari luar tubuh yang 100% aman bagi seluruh lansia tanpa kecuali. Terapi luar ini adalah jawaban mutlak bagi orang tua yang memiliki masalah pencernaan sensitif karena tidak melibatkan lambung sama sekali. Kami menyarankan metode terapi merendam kedua telapak kaki dengan menggunakan air jahe hangat. Mengapa terapi merendam kaki menggunakan media cairan air jahe hangat ini memiliki daya hantar penyembuhan batuk dan sesak dada yang sangat luar biasa cepat? Bapak dan Ibu yang saya muliakan, harus tahu bahwa di sepanjang permukaan kulit telapak kaki kita terdapat ribuan ujung simpul saraf tepi yang terhubung langsung dengan kelancaran sirkulasi darah organ dada. Kehangatan media air herbal akan membuka pori-pori kulit luar sebagai gerbang stimulasi. Sifat hangat alami dari minyak atsiri jahe akan meresap lembut menembus lapisan kulit ari untuk langsung menenangkan simpul saraf perifer yang tegang akibat refleks batuk malam hari yang mengamuk hebat. Aliran darah kental yang mengendap kaku di ujung kaki akan terdorong untuk kembali mengalir dengan lancar, merata ke seluruh tubuh. Sehingga ketegangan di sekitar otot dada dan leher Bapak dan Ibu otomatis berkurang drastis tanpa rasa perih lambung. Mari kita siapkan seluruh peralatan dan bahannya untuk dipraktikkan langsung di rumah dengan panduan langkah demi langkah yang sangat gampang ditiru oleh siapa saja. Langkah pertama, sediakan sebuah wadah atau baskom plastik yang cukup lebar dari dapur rumah Bapak dan Ibu. Pastikan wadah tersebut diletakkan di tempat yang aman dan mampu menampung kedua telapak kaki secara bersamaan dengan posisi duduk yang bersandaran, nyaman di kursi kamar. Langkah kedua, ambillah 2 rimpang jahe segar berukuran sedang. Cuci bersih, lalu parut atau tumbuk sampai halus, agar kandungan minyak hangat alaminya bisa keluar dengan bebas dari seratnya. Langkah ketiga, rebuslah hasil tumbukan jahe segar tersebut bersama dengan 2 liter air bersih di dalam panci sampai mendidih, merata, dan air rebusannya menyatu, mengeluarkan hawa hangat serta aroma terapi khas rempah dapur yang menenangkan pikiran dari cemas. Langkah keempat, tuangkan air rebusan jahe panas tersebut ke dalam baskom plastik, lalu tambahkan sedikit air dingin biasa, secukupnya, sampai suhunya menurunkan menjadi hangat-hangat kuku yang sangat nyaman di kulit. Saya mengingatkan dengan penuh empati, jangan sekali-kali menggunakan air yang terlalu panas karena kulit orang tua cenderung tipis dan rentan luka melepuh akibat penurunan kepekaan. Rasa panas dari faktor usia senja kita semua harian. Cara mengetes tingkat kehangatan air rendaman yang paling aman adalah dengan menggunakan permukaan kulit punggung tangan Bapak dan Ibu sendiri, bukan telapak tangan kita yang tebal. Jika suhunya sudah terasa hangat kuku yang melegakan, langkah kelima adalah turunkan kedua telapak kaki Bapak dan Ibu ke dalam baskom berisi air hangat jahe tersebut. Lalu nikmati waktu perendaman kaki luar yang damai ini selama 15 hingga 20 menit saja. Waktu selama 20 menit saat melakukan terapi merendam kaki hangat ini adalah momen yang teramat suci dan berharga bagi ketenangan jiwa Bapak dan Ibu
yang saya muliakan, saya menyarankan dengan penuh rasa hormat, jangan habiskan waktu yang damai ini dengan memikirkan beban hidup yang berat, melainkan ubahlah menjadi ritual spiritual yang mendekatkan diri pada Tuhan melalui aktivitas berzikir, berdoa, dan bersyukur atas nikmat hidup kita. Ketika hati dan pikiran berada dalam kondisi yang penuh dengan kepasrahan kepada Sang Pencipta, seluruh beban kecemasan di dalam dada akan menguap sirna, dan otak kita akan menghentikan produksi hormon stres secara otomatis. Penurunan hormon stres ini akan menenangkan saraf simpatik yang tegang, mengendurkan ketegangan otot dada yang sesak akibat batuk, serta mendatangkan rasa kantuk yang sangat alami untuk merilekskan seluruh tubuh orang tua kita. Setelah waktu 20 menit berlalu, angkatlah kedua kaki dari dalam baskom hangat secara perlahan-lahan. Coba perhatikan permukaan kulit telapak kaki Bapak dan Ibu. Teksturnya akan terasa lebih rileks dan lembut karena pori-pori kulit yang membuka lebar telah merangsang. Pengeluaran sisa zat asam keringat keruh yang menyumbat luar tubuh kita. Seka seluruh area kaki menggunakan handuk kering yang bersih secara lembut dengan cara ditepuk pelan sekali. Sebagai tips perawatan tambahan setelahnya, oleskanlah beberapa tetes minyak zaitun murni atau pelembab alami pada seluruh permukaan kulit kaki Bapak dan Ibu yang saya sayangi. Minyak zaitun murni akan mengunci kelembapan kulit luar orang tua agar tetap elastis, halus, dan mencegah bahaya kulit pecah-pecah yang menyakitkan. Kelembapan kulit yang terjaga dengan baik setelah terapi akan mengirimkan sinyal kenyamanan ekstra ke pusat saraf otak kita. Secara biologi tubuh, anjuran terbaik melakukan ritual kehangatan luar dari air jahe ini adalah saat menjelang tidur malam, karena membantu menurunkan suhu inti organ secara bertahap saat bersiap memejamkan mata. Penurunan suhu tubuh ini merupakan saklar utama yang merangsang kelenjar otak untuk melepaskan hormon melatonin dalam jumlah melimpah, yaitu sejenis zat alami penentu tidur lelap yang membawa kita tidur nyenyak sepanjang malam hari. Sistem saraf simpatik yang tenang akan mencegah timbulnya kejang otot dada atau tenggorokan kering di tengah malam yang seringkali menyiksa fisik orang tua kita saat tidur nyenyak. Selain itu, perbaikan sirkulasi cairan ini juga akan mengurangi frekuensi buang air kecil di malam hari atau gejala beser, sehingga Bapak dan Ibu bisa menikmati tidur utuh sampai subuh tanpa gangguan batuk dan bisa segera meninggalkan ketergantungan pada obat batuk kimia. Mari kita memandang jauh ke depan mengenai berbagai macam manfaat jangka panjang. Jika terapi merendam kaki hangat air jahe dan aturan konsumsi yang bijak dari kebaikan rempah dapur ini, Bapak dan Ibu jalankan secara rutin setiap harinya. Terapi rutin menggunakan kebaikan nutrisi murni dari bumi ini akan bertindak laksana pemberian pasokan pelumas alami yang sangat lembut untuk jaringan sirkulasi napas, berfungsi menetralkan sisa lendir yang mengendap kaku. Zat aktif antioksidan dan mineral di dalam ramuan jahe alami bekerja secara konstan meredakan peradangan samar pada urat saraf, saluran pernapasan, lansia. Secara bertahap, kelenturan paru-paru, kekuatan otot dada, dan pergelangan kaki yang tadinya kaku bengkak akan berangsur pulih menjadi normal kembali, tanpa adanya sumbatan rasa sesak yang menyakitkan saat digerakkan, sehingga kekuatan gerak tubuh orang tua kita kembali kokoh selalu sepanjang waktu. Pulihnya fleksibilitas saluran napas dan kelancaran aliran darah kaki ini memiliki hubungan yang teramat erat dengan keselamatan jiwa Bapak dan Ibu selama beraktivitas sehari-hari di dalam rumah kita sendiri. Kita tahu bahwa kecelakaan fatal berupa lansia terjatuh di lantai rumah seringkali diawali dari kondisi tubuh yang tidak stabil, akibat kelelahan fisik dan sesak napas yang mendadak lemas kaku. Dengan tubuh yang bugar, risiko terjatuh bisa dicegah murni. Bapak dan Ibu yang saya sayangi akan terhindar dari bahaya cedera fisik di rumah, sehingga bisa menjalani hari tua dengan rasa aman, bugar, dan percaya diri yang tinggi dalam melangkah setiap harinya. Ketika fisik kembali mandiri dan tegak, saat berjalan tanpa bayang-bayang rasa takut akan tersiksa batuk malam hari, suasana kebahagiaan di dalam rumah akan meningkat luar biasa, membuat Bapak dan Ibu bisa kembali aktif bergerak, menemani
cucu bermain. Bukan hanya masalah pernapasan dan otot kaki yang diperbaiki, melainkan fungsi imunitas atau benteng pertahanan tubuh Bapak dan Ibu juga akan dijaga dengan sangat ketat oleh khasiat larutan murni ini. Kandungan alami di dalam jahe menyimpan senyawa murni yang bertindak sebagai antiseptik kuat, melindungi tubuh orang tua dari serangan kuman penyakit. Proses istirahat dalam bekerja membersihkan sistem limfatik kita dari sisa peradangan kronis menaun. Bapak dan Ibu bisa memanfaatkan sisa air rebusan jahe hangat yang murni untuk melakukan metode kumur secara teratur sampai menjangkau bagian pangkal tenggorokan kita semuanya. Metode kumur hangat ini akan langsung membersihkan rongga mulut dari sarang kuman atau virus berbahaya yang mencoba masuk, menjaga benteng imunitas dari serangan flu dan batuk musiman, sehingga tubuh lansia kita tetap bugar, bermain bersama keluarga tercinta di rumah harian. Bapak dan Ibu yang saya muliakan, mari kita rangkum seluruh rangkaian terapi alami dari rempah dapur ini agar menjadi panduan praktis yang mudah diingat di rumah tanpa ada kebingungan kembali dalam praktik harian. Anjuran terbaik adalah gunakanlah waktu setelah sarapan pagi sebagai saat paling tepat untuk menerapkan terapi internal. Meminum seduhan jahe seiris tipis untuk memulihkan kehangatan tubuh dan melunturkan lendir dari dalam sistem organ. Sementara itu, anjuran terbaik berikutnya adalah gunakan waktu menjelang istirahat tidur malam sebagai saat paling mustajab untuk menerapkan terapi eksternal berupa rendam kaki hangat menggunakan air rebusan jahe segar di wadah baskom kamar tidur. Berpeganglah pada prinsip utama bahwa kunci keberhasilan dari ikhtiar medis tradisional menggunakan kebaikan alam ini terletak pada konsistensi dan keteguhan hati Bapak dan Ibu untuk merawat tubuh secara disiplin. Kesehatan yang sejati di usia senja tidak bisa dibangun dari satu tindakan pengobatan yang besar dan mahal secara instan, melainkan berasal dari rajutan kebiasaan kecil yang dilakukan dengan penuh kedisiplinan, keikhlasan, dan keteraturan harian di rumah. Namun saya berpesan dengan penuh kasih sayang agar Bapak dan Ibu selalu mendengarkan bahasa tubuh sendiri dengan bijak selama menjalani rangkaian terapi penyembuhan alami ini di rumah harian kita. Jika di tengah jalan proses terapi luar atau dalam timbul rasa tidak nyaman yang berlebihan seperti lambung terasa perih, begah, atau kulit sekitar kaki terasa gatal memerah karena terlalu sensitif, tolong segera hentikan pemakaian ramuan tersebut demi kebaikan fisik. Mendengarkan bahasa tubuh adalah bagian dari kearifan kita dalam merawat kesehatan di usia senja, agar ikhtiar yang kita lakukan selalu mendatangkan berkah kebaikan bagi kita semua harian. Sehat itu harus dilakukan dengan perasaan yang penuh kebahagiaan, kenyamanan, dan tanpa ada unsur paksaan yang memberatkan batin kita masing-masing di rumah. Sebagai tips kreativitas tambahan yang sangat bermanfaat untuk dipraktikkan di rumah, seduhan jahe murni internal kita bisa dicampur dengan seujung sendok teh madu murni alami. Kehadiran madu ini akan memberikan efek rasa nyaman di tenggorokan, serta mengusir aroma gas kembung yang tertahan. Bapak dan Ibu yang saya muliakan, ingatlah selalu sebuah kalimat mutiara yang sangat menyentuh hati saya sebagai seorang dokter, bahwa kesehatan adalah mahkota. Keindahan di usia senja yang bertengger di atas kepala orang-orang yang sehat. Namun keindahan mahkota itu hanya akan bisa dilihat oleh mata mereka yang sedang terbaring sakit. Oleh karena itu, mari kita jaga bersama mahkota titipan Tuhan ini dengan penuh kasih sayang yang tulus di sepanjang hayat. Sebelum saya menutup perjumpaan kita pada saluran Sobat Sehat Penyakit Dalam ini, izinkan saya Dr. Irfan Ali memanjatkan doa tulus dari lubuk hati yang paling dalam bagi Bapak dan Ibu sekalian yang saya sayangi. Ya Tuhan yang Maha Penyembuh, angkatlah segala keluhan batuk malam hari yang menyiksa tubuh tua orang tua kami ini. Pulihkanlah kembali kekuatan saluran napas mereka agar selalu bisa tidur dengan pulas, nyenyak, dan bugar harian selalu. Karuniakanlah kepada Bapak dan Ibu yang kami muliakan ini umur yang panjang yang dipenuhi dengan keberkahan ibadah, tubuh yang selalu bugar mandiri, serta hati yang damai penuh kebahagiaan bersama anak cucu tercinta. Semoga Bapak dan Ibu selalu berada di dalam lindungan keselamatan Tuhan yang Maha Kuasa,
dimanapun berada. Terima kasih yang tidak terhingga atas kemuliaan waktu Bapak dan Ibu untuk mendengarkan seluruh pemaparan kata ini. Tolong bagikan naskah cerita kesehatan yang penuh manfaat ini kepada kerabat sesama lansia atau tetangga sekitar rumah, agar menjadi amal jariah ilmu yang bermanfaat bagi sesama manusia di seluruh penjuru tanah air Indonesia tercinta kita semua. Sampai berjumpa kembali di dalam ruang obrolan edukasi kesehatan berikutnya bersama saya di saluran Sobat Sehat Penyakit Dalam. Tetaplah tersenyum bugar, karena senyuman Bapak dan Ibu adalah kebahagiaan kami. Wassalamualaikum. Salam sehat.